Bon, aql-i ttḥewwiseɣ yiwen, acḥal ur t-ufiɣ ara. Bon, apparemment fkan-iyi-d un indice, qqaren yella quelque part dagi. Bon, azul, Dda Racid. Azul. N ṣṣbeḥ i nḥewwes ɛlik, ziɣen di tmeɣra telliḍ a Dda Racid. Di lqahwa i lliɣ, di lqahwa. Anṣuf yes-k. Bon, dagi la chaîne YouTube Mikmik1978. Acu ad sen-tiniḍ i wigad i k-iḥemmlen, aṭas i k-iḥemmlen sur internet, a Dda Racid? Ad sen-iniɣ azul fell-asen akken ma llan. Akken i yi-ḥemmlen i ten-ḥemmleɣ, neɣ akteṛ ad tafeḍ. Wagdin ad k-iniɣ merci beaucoup ɣef uneɛruḍ-agi ad ɛerḍeɣ akka ɣur-k. Ulac uɣilif, llan sin isteqsiyen kan d ixfifanen sur internet, yella yiwen qqaren-as Ṣabun 12, ad k-iqqar ma mazal-ik tɛuhdeḍ aqadum-iw neɣ tessurfeḍ-iyi seg wacḥal ayagi? Ɛuhdeɣ-t a mmi, ɛuhdeɣ-t deg wasmi tt-id-ɣennaɣ dɣa, deg wasmi d-ɣennaɣ ɣef Ṣabun 12-agi, semmḥeɣ-as, isemmeḥ-iyi, si 69 ar ass-a n wussan, ṣafi acḥal, mačči d aseggas neɣ sin. Donc, nemsamaḥ kan, nuɣal d leḥbab. D'accord. Ila wayeḍ daɣen i k-iqqar, isem-is, i k-iqqar, amek ara mi sefhem-iyi-d, ferreǧ, a Rebbi ferreǧ, seg wasmi meẓẓiy, yeqqar ferreǧ akk fell-asen, ma d netta mazal-it werɛad yezweǧ. D acu conseil ara s-tefkeḍ a Dda Racid? Wallah, mi ar skaddbeɣ, moi, je le cache pas, skaddbeɣ, pourquoi? Asmi tt-id-ɣennaɣ taɣect-agi, lliɣ zewǧeɣ. D'accord. Voilà. Ok. Acu kan, leɣnaya-agi, neɣ kima nqulu, imeslayen-agi xeddmen akka medden n ccna, neɣ les poèmes-agi, c'est-à-dire, ayen ɣennaɣ, ɣennaɣ-t-id i wiyaḍ, i lɛibad, igad ur nezwiǧ ara. Donc, zwareɣ-asen nekkini i tgertilt. Voilà. Ça va, teqqareḍ i wagi fonce, xas tidderɣel. Voilà. Tanemmirt a Dda Racid. Tanemmirt-ik. Teɣzi n leɛmer, beaucoup d'inspiration, ma yebɣa Rebbi. Merci, merci à tout le monde. Saḥit.